Este era un sapo, sapo, ya no tenía. Un sapo, sapo, sapo que nadaba en el río, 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 con su traje verde, verde, verde. Lo cubría. Cubierto de frío, frío, frío. Mi mamá, zapa, zapa, zapa. Le Era decías, su hijo, hijo, hijo que tenía un amigo, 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 se llamaba Jesús. ¡Jesús! Ya no. Carpintero que vivía en el monte, lloraba porque sus ositos decía para hambre, hambre. La braca. No, eso tampoco.